Maseret Shabbat, Perek Yud Dalet, Mishnah Gimel. En אוכלין אזוב יוון בשבת לפי שאינו מאכל בירים. אבל אוכלו את יועזר ושותה עבור רועה. כל האוכלין אוכל אדם לרפואה וכל המשכין שותה. חוץ ממדקלים וחוסיקרים, מפני שהן לירוקה, אבל שוטהו מדקלים לצמאו, וסך שמן יקרים שלו לרפואה. Alors אזוב יוון, מין אזוב, שגדל בין הקוצים וממית התולעים שבמים. Donc, c'est quelque chose qu'on mange pour les gens qui sont malades, pour les gens qui ont des infections intestinales, des parasitoses intestinales. ואסור לאוכלו בשבת גזירה שמא ישחוק סממנים. דוד תולדה דתוכן. אבל אוכל הוא את יועזר, הרבה אוכלים אותו כשהם בריאים, יועזר פולין בלעז, פוליו. פוליו. Ça serait ça. d'arbe ochlinoto kshem beriim yoazer donc pulio ou mechale atolaim shebakaved. C'est quelque chose qui est donc c'est les gens même les gens bien portants le mangent et c'est quelque chose qui aide à lutter contre les parasitoses hépatiques. Shote abubroe donc אבל אוכל הוא את יועזר ושותה בוברוי. מה זה הבוברוי? זה עץ שגדל יחידי ואין לו ענפים וקוראים אותו בלערבי עסל רי והוא טוב למי שניזק על ששתה מים מגולים. Quelqu'un qui a bu de l'eau qui a été découverte, donc il peut boire ça pour de l'eau qui vient de cet arbre pour guérir. Donc kol haochalin, donc voilà, Ezov Yavan, זה יועזר גם ברים אוכלים אותו, זה בוברואה גם ברים שותים אותו. כל האוכלים אוכל אדם לרפואה, וכל המשכין שותה, חוץ ממדי קלים וכוס עיקרים, מפני שאין ירוקה. כל האוכלים אוכל אדם לרפואה, כל דבר שהוא אוכל והבריאים אוכלים אותו, אז יכול אדם לאוכלו בשבת אף על פי שהוא מתכוון לרפואה. חוץ ממדי קלים, הם שני אילנות ממיני דקלים שהיו בארץ ישראל, וביניהם מים מים. Donc de l'eau, un fleuve, une source qui est entre deux palmiers. Donc cette eau-là n'est bue que par des gens qui sont malades. ביניהם מים מים, והשותה מהם כוס ראשון מרפא הזבל שבמאיו. Donc cette eau purifie les infections intestinales. Vekoshini Michalchel, un deuxième verre de cette eau entraîne une diarrhée. Vekoshlishi Menaket Benimaim, le troisième lave littéralement les intestins. Achadam Otsiam Tslulin Keder Shirnisan, au point tel que ça ressort aussi net que c'est rentré. Vekosheli Karin, donc ça aussi c'est pas des gens qui sont sains, qui sont bien portants, qui le boivent. Lokrin Srafilan. שקוראים לו בלערבי זג אלכסנדריה. ועשב שקוראים לו עסבה אל סדור. פירוש העשב של שמחה. וחרקום, du curcuma, וקודשין אותו ונותנים את האפרן ביין. Et il met donc de la... après avoir mis tout ça, donc après avoir pilé tout ça, donc il met donc le mélange dans du vin. Une femme qui est zava, donc qui va se dire du sang en dehors de ses périodes habituelles de règles, si elle boit 3 verres de cela, elle guérira. Donc ce kosh shel ikarin, chutz midekalim vekos ikarim mipnei shen la yeroka. Ça se rapporte à quoi, Mipnei Shen Yeroka, à Kosikarin ou à Medekalim ou aux deux? Bon, apparemment, ça se rapporte à Medekalim. Qui c'était en dernier? Ça se rapporte à Kosikarin plutôt.
Donc ce kos ikarin, il est réservé aux gens qui souffrent de jaunisse. Baal chole anikra yirakon, vein ishte mehen irape mechole yirakon. Donc s'il boit donc de cette potion qu'on a vue, donc le Aesef Shkurim Cheval Sedour, Srafilan Shkurim Zag Alexandria et curcuma, et il me donne ce mélange dans du vin, donc il guérira de sa jaunisse. Irabe Mechola Irakon, Avalisher Akar, mais par contre il deviendra stérile, Velo Yolid, ou Nikra Kosikarim. Mais par contre il peut boire de ce Kosikarim, Nitzma aussi la soif. Et Sarchemin Garim, donc Kosikarim, voilà. Donc Esev, Karkom, Yain et Srafilan. Donc de la sève d'un certain arbre. Un arbre qu'on appelle Zag Alexandria. Voilà. Et Sarchemin Karin chez le Lerfoua. Si c'est pas sa kavana de guérir, il pourra Sarchemin Karin. Le shemen qui vient de ce mélange, il pourra s'enduire sur son bras.